mōhio rānei koutou ki tētahi whānau e moemoeā ana kia haere katoa ai rātou ki te tai koura mō te kore utu? E rapu ana a Pūkana me Queensland Tourism i tērā whānau ka utua katoatia e rātou ngā nama e taea ai e tētahi whānau te haere ki reira. Mā Queensland Tourism te nama e utu mō tētahi whānau kia rua ngā pākeke, kia rua hoki ngā tamariki mai ngā tau e 8 ki te 12 tau te pakeke, te rere ki te tai koura ka tahi, te noho ki tētahi hōtēra tino rangatira rawa atu nei ka rua. Te haere ki ngā wāhi tino pāreka nei arā ko Dreamworld tērā, ko Movieworld anō hoki tērā me tētahi whare kararehe tino mīharo rawa atu nei hei tirotiro mā tērā whānau ka toru. Kia riro ai i a koe tēnei haerenga, tēnā me pōti koe mō tētahi whānau, mō tōu ake whānau rānei. Mā te reta kia kaua e neke atu i te 100 kupu, mā te kiriata poto rānei kia kaua e neke atu i te kotahi meneti. Eh, tē, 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 te whānau, ā, tērā he, ā, he whānau, ā, i tīpakona e au, ā, he whānau pai, ai, ai, he whānau pai, ai, ā, te mea haere rātou ki te, ā, whare o, ā, karakia, i te, ā, te Paraire, ai, ū, ū, Rātapu, Rātapu, ā, engari, ā, he pai tēnei whānau, ā, nā reira, ā, tonoa rātou kia haere ki tā, ā, Pukana i whakarite ai, i, tē. 1, 2, 3, 4, Pukana, tia, tia. Me tuku i a koutou tono ki pukana at pukana.co.nz. Me whakairi rānei ki tā mātou whārangi pukamata nei. Mō te roanga atu o ngā whakamārama me whakapā atu koe ki tā mātou whārangi pukamata. Engari kia kamakama ka kati ngā tono mō tēnei whakataetae hei te 15 o Mahuru. Ā, whākina mai ngā kōrero mō taua whānau kia mōhio pū ai a Pūkana, āe marika me tuku taua whānau ki reira. Te tai koura hei aha te moemoeā, waiho mā Pūkana me Queensland Tourism tērā moemoeā e whakatinana.